Grüezi miteinander und hoi zusammen. Ich bin Katrin Erni von swissgermanonline.com. Frohe Weihnachten und alles Gute im 2020. Frohe Weihnachten, Weihnachten und alles Gute im 2020, im neuen Jahr. Frohe Weihnachten und alles Gute im 2020.